Família matebian Ronaldinho Mota Ximenes la aseita ho deklarasaun husi portavós PNTL kona-ba kronolojia akontesimentu. Horisehik liuhusi konferénsia, portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo hatete katak akontesimentu konfrontu iha postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro ne'e iha tuku 11, wainhira serimónia isar bandeira la'o hela. Maibé Ronaldinho Mota Ximenes nia aman rejeita informasaun ne'e, tanba tuir nia observasaun akontesimentu ne'e hafoin serimónia isar bandeira. Sira fó sai mídia be komandante eskuadra ka saida dehan problema ne'e, bainhira bandeira sei sa'e maka nia mate. Ne'e la loos. Ne'e ha'u la simu. Bandeira hasa'e hotu tiha ona. Jam 11:28 menit, ema futu manu. Primeiru. Segundu, ema husik tan manu ida. Ne'e seidauk terjadi. Terseiru, husik manu ida, foin problema mosu. Kuartu, ida kanek, polísia tula iha kareta, atu lori ba ospitál, sira problema mosu tan, ida-ne'e maka sai akontese ha'u-nia oan monu. Ne'e ha'u la hatene sé mak tiru loos. Fó sai ida bandeira sei sa'e namanas maka terjadi, ne'e ha'u la simu. Haree nia rezultadu, oinsá sei avansa ba oin. Daudaun ne'e mate-isin Ronaldinho Mota Ximenes halo ona autópsia no entrega ona ba família. Aleinde ne'e, Komandu PNTL forma ona ekipa ida hodi halo investigasaun ba kazu ne'e, hodi hatene motivu loloos husi Ronaldinho nia mate. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.